Menagiti na so damag immado tinalista kaso ti uram iti probinsya ti Benguet itang muna a quarter ti tawen. Kangrunaan met a rason kadagiti structural fire ket ti faulty wiring. Report ipaay ni Audrey Villana. Nailista ti Bureau of Fire Protection Benguet ti 15 a structural fire kan 36 a fire incidents, pakairaman na ti grass fire, forest fire kan non-structural fire. Ang nakatayan ti may sa a senior citizen, sipo January aging iti katangaan ti agdama a bulan. Nangat nga to daytoy no idilig iti nailista a fire incidents idi napalabas sa tawen iti kapada quarter nga adaan lang iti 17 a structural fire, kan 10 may nga fire incidents. Sigun iti opisina, faulty wirings kan overloading kadagiti extension wires ti kadwan a rason iti uram. Taon-taon po tayong nagkakandak ng fire safety inspection. Okay. Kasi ito po ay kailangan sa kanilang pag-apply ng kanilang business permit. Business permit. So taon-taon po tayo, nagkakandak po tayo ng inspection sa ating mga business establishments. Ang karaniwan na violations ng mga business establishments, it's either walang fire exit or obstructed fire exits. Palagip ti ahensya kasapulan na kanayon ang nakalukad dagiti fire exits. Posible mat ang mapatawan iti violations dagiti establishmento asaan nyag comply. Kalpasan na maipayanda iti notice. Kadagiti matbaro a pasdek sakbay ti konstruksyon, kasapulan ang ma-inspect pay daytoy ti BFP, tapno maipayan iti fire safety evaluation clearance sakbay ang mairugi. Kan kasapulan ang makagunod da iti occupancy permit kalpasan ti konstruksyon. Kabayatan na adamat iti bukod a fire station dagiti 13 a munisipyo iti Benguet. Kan upat a substation pakairamanan ijay Atok, Tuba, Mangkayan kan Itogon. Nupay kasta? Mas better talaga kung mas marami pa sanang ma-activate na substation kasi hindi talaga kaya ng isang station lang sa isang munisipyo. Tama. Gaya nga ng sabi ko kanina, yung layo ng mga ibang barangay, Oo. Yes, sir. hindi na ma-accommodate ng isang station lang. Kailangan natin ng mga additional pa na fire substation. Itimat sa nga pulukot talo a BFP-owned fire trucks, upat ti under repair, kan operational ti siyam a truck. Bahit nga adamat ti 15 nga LGU-owned wenno BFP-manned fire trucks, ang mararamat iti panagresponde iti uram. Audrey Villana, para iti Pambansang TV, iti Baro, a Pilipinas.